Kikkar või näiteks mulle 50 aasta tagasi. Siis oli ikka niimoodi, et oli riidest tehti koolikoti, kas oli siis linane riie või villane riie ja koolikoti oli meil riidest. Aga too on juba uuem, tuu pruun ranits, aga too punutud, toda ma ei mäleta. Ma ei usu, et see koolis, see peab piks hästi rakka. Tõdesed on sõdurid ja näed ja, seal üleval on need murumaa ülo tettu suusakna oma tettu. Ja siis on näed ta üleval, miks ta seal on see, see on suusapaine pint, näed noid suusa otsi painutad. Jaa, no vaata, see on jah seal. Siin on ka oma tehtud suusk. No see on ka suus ja, aga too jah, suusa otsa läheb sinna alla ära ikka kui märjaga. Ja siis aeti no suusa otsa, panti suurte patta ja aeti kuumas. Siin on ka oma tehtud suus. Ja siis panti sinna. Siin on ka veel näha, et kirvega tahtsid välja kõik. Ja hööbiga siis pärast tõne hööbedati soon sisse. Klambridega, mis meil oli nii muud pettukord painuti. Ja noh, mii oli ju suusa ainemise, kõik mii ju, mii kaju suuseti mii teiminud suusa otsa käändsemi. Ega siis keski suust saas osta joomata kauplusest. Suusa ikka teeks ja talunteti lastele kõik puha ise. Suu oli ikka jah, juba. Ei mäletagi, kuna see viimetsel ajal juba kunagi juba noid suusti ja neid plastmassi ja kõike, mis tegema. Aga no raadio oma ja no oma ka kõik ikka juba. No tänapäevad see. Jah, tänapäevad see. Ja ta on nii, ei ole midagi sellest õppa nii uut, aga tuu suusa oma küll, jah. Aga võib-olla midagi... Näed, siin on veel näed to vana hark. Kas ta oli põhu või heina oma to? Tavis olla rohkem põhu oma, sellepärast heinal ei taha ta haste sisse minna. Ma arvan nii moodu, et põhkum, see on ja korjadamp ja tuule, et sinna parempale sisse. Siis on koot, eks ole, ja näed, need üleval, need olid veel kolgid. Need koodieelased või oli vahe, mida koodiga tehti ja mida kolkega tehti? Koodiga ma tiia küll, et kui vili oli juba parsil ja parsist maha, et jäeti näiteks siia rehe alla maha ja siis kooditedi niimoodi. Mm-hmm. Siis tuli tere välja tollest kuivast vilast. Aga võtta ma ei tea, tuda võid sa ise... Tooli enne, tähendab, noh, ma kooli jäät nagu väleta, tooli enne ja. Kooti veel, noh, kõige no, lihtsam variant. Ja. Too või olla seal, jah. Näed, ja siis too on... Ta on nüüd sirbid, näed sulle. No sirbid... Sirbiga, toda ma olevin esi rukkist põimid sirbiga. Ja kotun haina, ma põima praegugi lihti. No võtta, aga sirbiga võeti rukkist, aga näe rukki jaoks on vist too ka või siin... Ta on rukkivikad. Rukkivikad, näed, ta lühikes on vist on ünarukki taade panti, jah. Toda mul ei ole ka olnud, toda ma... Noh, ma tead küll, et... Aga kas siinpool kandis võeti üldse nii, võibolla siis võeti? No on võeti seal, ma olen kohadus. Meil võeti ikka pikka varre vikatiga, kui juba vikatiga naksin võtta. Aga algusel võeti ikka puha tsirbiga, oldud rukis nii palju kui oli, võeti ikka tsirbiga ja ta pidi olema kõik väga korraliku nuhaki otsa jaatega, siis ega tera oli kallis ja sulle niimoodud, et ma mugu lase seal halvaste pane kokku või ei, mis kui tassias ole. Ja näed, seal on see, ka ma räägin enne selle, et muinasjutus on tihti lugu, no ohert ja augu. Näed läbi ohert ja augu tuli, no vaimu ja kõik näed oherti, noh ta puur, eks ole, aga noh, no on oherti. Ja võsavikatid sa mäletas või et on tettu või midagi? No jah, see on ikka suur ja vana vikat. See on no vikat, mis ta vikat, on ikka vikat, ta pead ikka haste kõva olema, nii et ma saan võsava. No vähemalt see on see sõrmõ jääme ja tuse. Aga ta on ikka üratu raske, et see pidi ka Kalevipoeg olema, kes sellega jõud see... Ega tolmas Kalevipoeg ei pea olema, aga ta on pehkast ikka jämedamaid ikka. Ja ega jämedamid ikka ei jõuagi lüüa näiteks. Sest no seda annab... Siis juba võtad kirveda, niimoodi. Aga muidu tuu on hää küll, tuu on ikka tugev vikat küll olnud. Millega on rajutud, aga muidu jah. Aga vaata, näed, ühte asja ma veel küsin, et seal on need pääsmad või mis need on, pääsulad. Või pääsulad või? Mille lähemale? Kas seal oli vahe ka, et kilod, et naelad erineva pikkuse või? Ei, ma olen siin ma peal juba, eks kõik kastame siis kastame siis naelapäsma või kilupäsma. Mul on naelapäsma, mul on 40 naela, tähendab 20 kilo. Aha, 20 kilo. Mul on kah niisugune, sellest on väiksem vist.
on siis naelapäsma, aga mis uuemba juba tuli ikka kiluga omaga, aga see on väga ilus väiksekene ja nii suuremba päsma oli. No, aga... Tehtud uus rauad. Rauda. See oli roostet, on küll oli, aga... Sank pong vaa. See pomm on roostest tammast puretu, mõni... aga see oli üks nüüd tundmatu annataja, see oli üks on... Tammast oli saakilmine või? See on 10-kilone pomm. 10-kilone sank pomm. Mitte sank pomm, vaid see kaalu vitte. Kaalu pomm, aidakaalu pomm. Kaalu pomm. Aidakaalu pomm. Ma pean ta tegelikult siin ette aidakaalu juurde panema, mul on aidakaalu. Aga neu tüüriista näed, neu oli jo pitskruvi patti vahele. No, plambri kõik puha. See on see... See moher. Mahlapuur. See puu. See on üldse, et puu palkehitusele tapi need puu punnid, mis sisse lüüakse. See on kõige tähtsam puur, tollega otsad teeti või kõik. See on vahele, mis palgid oma vahel liieti, et noid punnid löödi sisse tolle jaoks. Väga palju on, et...